al Espíritu Santo para que ese culto se ponga bueno. Invitamos al Espíritu Santo para que ese culto se ponga bueno. Sí, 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 lo vamos a gozar. Lo vamos a gozar. Sí, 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 lo vamos a gozar. Con Jesús el Nazareno y todos saltando. Todos, todos, todos. Y con las 7 vueltas el muro se cayó. Y con las 7 vueltas. Y con las 7 vueltas, y dando vueltas, y dando vueltas, y dando vueltas, y con las 7 vueltas, y con las 7 vueltas, y dando vueltas, y dando vueltas, el muro se cayó, y dando vueltas. El muro se cayó. ¡Vamos, vamos así! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos que pronto vienen las nubes! ¡Y a su nombre! ¡Y a su nombre! Y estas notas se van para y estas notas se van para arriba, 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 se van para arriba, se van para arriba, se van para arriba. Y estos locos se van para arriba, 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 se van para arriba. Y el que no se avive aquí, y el que no se avive aquí, y el que no se goce aquí, y el que no se goce aquí, y el que no se avive aquí, y el que no se goce aquí. Y esta locura produce vida, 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 produce vida, produce vida, produce vida. Esta locura produce vida, y esta locura produce vida, y esta locura produce vida. Y aquí están los tres, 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 el Padre y el Hijo, y el Padre y el Hijo, y el Padre y el Hijo, y el Padre y el Espíritu Santo. Y esas palmas que se oigan bien, y esas palmas que se oigan bien, y esas palmas que se oigan bien, y esas palmas que se oigan bien. ¡Que suenen esas palmas! Yo vine a romper cadenas, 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 yo vine